Tristeza que pase esto. Obra del ser humano, esto no es el mar actuando la naturaleza, esto somos nosotros en lo que estamos presentando. Ver mar así con cantidad de sucio, también nos beneficiamos en materia prima, como reciclaje, pero es una tristeza que la comunidad tire toda la basura al río para que se venga hacia el mar.